Hey, hey! Racket time! Ça va sur notre petit trail. La petite trail que j'ai faite l'autre matin tout seul. La loupe. Là, j'amène la gang. On s'en va se faire un dîner si je peux. On a des steaks. On a des légumes. On va faire une papillote. Et des patates en boîte. Ça fait filer. Fait que, on va faire une recette tantôt. Restez à l'écoute. On a des gens de la fonte qui travaillent. C'est une taille de la couronne ici où on est. Les gens de la fonte, ils coupent les branches à partir de la base des arbres. Puis ils coupent en hauteur quand même assez haut. On a su que c'est à cause d'une maladie. Les arbres ont une maladie. Fait que, on va essayer de trouver ça, cette maladie-là, s'informer là-dessus. S'il y en a qui peuvent l'écrire en commentaire, qui sont au courant, nous autres on n'a aucune idée. Mais ça a l'air qu'il y a une maladie pour cette sorte d'arbre-là qui est comme les pins. Donc, ça peut les tuer. Fait qu'eux autres, ils coupent les branches du bas pour arrêter la maladie. Fait à suivre, on va s'informer là-dessus. Fait qu'on est quasiment rendu en haut. Un autre game avec un pack-sac loadé. Ah, on a volé nos trucs depuis tout à l'heure. Ouais, c'est ça. Le pack-sac doit peser à peu près 30 livres. Vincent et tout, il a un bon poids dans son pack-sac. En arrière. Steph aussi, son pack-sac il est plein. On amène bien du stock pour manger en haut. On se paye un luxe, là, un lunch de luxe. Je travaille un peu plus fort, mais on va aller prendre de l'énergie. On arrive. Le feu est prêt. Une bonne base de fête. Du bois sec. C'est parti! C'est quoi t'as fait, Vincent? Explique ça. Ben, j'ai pris une branche. OK. Fait que ma machette. Ouais. Après, j'ai pris ma corde parachute, ici. Ouais. Là, après, j'ai déroulé à peu près 6 pieds de corde. OK. Après, je l'ai coupé avec mon couteau. Puis là j'ai commencé à faire des X ici pour faire le tour de l'arbre. Ouais. Après, à l'aide de ma corde parachute, j'ai attaché ma branche avec des doubles nœuds puis des tours. Ouais. Au bord aussi. Puis après, ben, ça me donnait ça. Puis j'ai rentré mon sac chaque bord ici. Ben oui. Puis j'ai attaché Fait ma que là, le corde. sac, il touche pas à terre. Non, il va pas se mouiller. Fait que ton sac est pas trempe. En plus, t'as des crochets pour les raquettes. Les raquettes, ouais. Ça prend quoi? Ça a pris combien de temps à faire ça? 2 minutes. 2 minutes. Ça va à peine? Ouais. Ouais. Puis regarde, moi aussi, mon sac là-bas. Même chose. Fait que un bon petit truc. Toi, Lolo, c'est quoi tu fais? Moi? Ouais? Une table. Tu fais quoi? Une table. Une table! On te donne ça, ouais? Ah, ben oui! On vient de faire une table.
Tu vas manger là-dessus? Hein? Ouais. Ouais? Ouais. Toutou, t'as accroché ton sac sur une petite branche. Parfait, ça. Hey, on a un autre épisode, les recettes. Bienvenue aux recettes aventureurs. Aventureurs. Shooter. Aujourd'hui, pour dîner, on a une papillote de légumes. Évidemment, on les a coupés d'avance à la maison, que ce soit déjà prêt. Carottes, fèves et oignons. L'huile qu'on dépose. Un filament, comme ça. Des épices. Donc, c'est à vos goûts, les épices que vous apportez. Nous, on a sel, poivre, on a des épices à steak. Ça ici, c'est un poivre de citron. Ça pourrait être bon. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Des épices grecques, puis la poudre d'ail. Épices grecques. Poudre. Au goût. Un petit peu de sel, un petit peu de poivre. Ça sent déjà bon. Ouais. Ensuite, on referme. Et on va vous montrer la suite après la pause. Si je te donne une pomme quand tu veux ton miam miam, c'est parce que je t'aime. Pour être heureux, faut manger mieux. Comme toi, tu m'aideras à passer de table. Je pourrais sentir les lilas et je te devrai ma joie. Au lieu de se bourrer de pilules, on s'emmènera à marcher dehors. Je te ferai cadeau de ta vie. Tu me feras cadeau de ma vie. Faut se tenir en santé. Papillote fermée. Papillote fermée. On met ça direct dessus. Comme ça. Ça. Ça Pas va plus être trop long, compliqué que ça ça. va cuire. Fait que, prochaine étape après, on va vous montrer ça. Trois tasses d'eau bouillante et une tasse de lait seront nécessaires pour cuisiner 2 sachets de pommes de terre en purée. Bon, là, on est rendu où, là? Là, on a fait les pitacs. Ouais, là, tu nous as pas montré parce que c'est ta recette secrète. C'est ma recette secrète, je peux pas vous dire. C'est vraiment tellement secret Ouais. que c'est la NASA qui me dit ça. Avec les patates pilées. C'est comme la recette du coca. Ouais, On a là, fait bouillir de la neige. des belles Une petite patates. enveloppe pilées qui Betty, viennent de là. Betty Crocker. Betty Coker. Betty Crocker, ouais, chose comme ça. Donc, là, on va Nos jeter légumes garder au sont chaud. prêts. Voilà. Là, il reste les steaks. Ah, c'est chaud. Ils sont pas cuits. T'as-tu l'air bon? Oh. Et c'est bon? Ouais. Ça, c'est pas un couteau à steak, mais. Ouais. On n'a pas de couteau à steak, mais. Hey, pour un lunch dans la forêt, là. Ben, pour un dîner. Allô? On mange jamais des dîners de même. Un dîner, ouais, en plus. C'est rare qu'on mange ça pour dîner. Oui, certain. C'est un gros dîner. Ton C'est à moi, ça? C'est à toi. Ah, ben ouais. OK, on s'en va tout à l'heure. Bon, ben nos chemins se séparent. C'est ici que ça se termine. Les autres, ils partent par là. Puis les braves, c'est Vincent. Puis moi, nous autres, on part par là. Bye! On s'en va demain.
C'est parti! On est tombé! Et boy! Continue. Ouais. Vas-y. Wouh! On ramène des choses. Oh! Fait que là, on est rendu dans le champ, là, puis là, notre trail qu'on a pris tantôt, la loupe, la fin de la loupe arrive au bout là-bas. Là. Fait que, on traverse le champ. Et on repogne notre trail. Ouais. Ça se passe en main. Yes. On l'a fait. Yes. 5 km. Ouais. On arrive. Ouais. Dans 200 mètres à peu près. 200 mètres. Le pack-sac, t'as pas participé? Non? Non. On s'habitue à la longue avec le poids sur les épaules? Ouais. Parce qu'on a du stock, là. On en a pas pire. Si jamais ça vous tente, si vous aimez les vidéos, vous Abonnez-vous. pouvez vous abonner. Ben oui, Ouais. juste ici en bas. Faites là. Le piton gars là. Ouais. Fait qu'on se revoit dimanche prochain. Ouais. Ciao, bye!